Hello children, this is Neelam Dhanwani and in this video we are going to learn letter E. This is letter E and its sound is E. What is the sound of letter E? E. Say with me, E. E. तो ये कौन सा लेटर है? ये लेटर E है और इसका साउंड होता है E. हम ऐसे भी बोल सकते हैं E says E. E says E. चलो अब इससे शुरू होने वाले कुछ वर्ड्स देखते हैं. E is for elephant. E, e, elephant. E is for elephant. E, e, elephant. E is for egg. E, e, egg. E is for egg. E, e, egg. E is for engine. E, e, engine. E is for elbow. E, e, elbow. E is for elbow. E, e, elbow. E is for envelope. E, e, envelope. E is for envelope. E, e, envelope. So now tell me which letter is this? This is letter E. कौन सा लेटर है? यह लेटर E है और इसका साउंड होता है E. इसका साउंड होता है E. Now come and let's see how to write letter E. This is very easy. First see, look here. सबसे पहले आपको यहाँ देखना है कि मैंने यहाँ पर एक स्टैंडिंग लाइन खींची है, फिर ऊपर एक स्लीपिंग लाइन और नीचे एक स्लीपिंग लाइन. जो मिडल वाला स्लीपिंग लाइन है वो दोनों स्लीपिंग लाइन से, ऊपर नीचे की स्लीपिंग लाइन से थोड़ा सा छोटा है. Now come and let's practice in 4 lines. First, you have to draw a standing line like this, then draw a sleeping line in upper line and draw a sleeping line on third line. Then in between these 2 lines you have to draw a sleeping line, but it should be little smaller like this. Once again, सबसे पहले हमें एक स्टैंडिंग लाइन खींचना होता है ऊपर की 3 लाइन में, फिर एक स्लीपिंग लाइन और तीसरी लाइन पर भी स्लीपिंग लाइन, और इन दोनों के बीच में एक स्लीपिंग लाइन खींचेंगे जो कि इन दोनों लाइन से थोड़ी सी छोटी होती है. वंस अगेन सी, फर्स्ट ड्रॉ अ स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन एंड स्लीपिंग लाइन. एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं. दिस इज